taka ciekawostka. Wszyscy wiedzą, że odchody ptasie pozostawiają skazę na lakieru. Ale czy ktoś się zastanawiał, co zostawia żywica z drzewa? Tutaj cały clear coat został zdjęty. Tu jeszcze się broni. Takie to cudo. Więc jeżeli będziecie mieli kiedykolwiek żywicę na samochodzie, walczcie z tym od razu. To się stało po tygodniu. Nie chciałem tego skrobać, chciałem pojechać na myjnię automatyczną, rozpuścić, wiadomo. Tydzień. Tydzień i coś takiego. Czy dokładnie 10 dni. 10 dni i uszkodzony lakier. Cały clear coat zszedł, widać bazę. Tu jeszcze nie, ale nie będę już tego zdzierał, bo i tak jest maska do malowania. Tego się nie da naprawić punktowo. To będzie trzeba całą maskę przelakierować. Takie oto skutki zwykłej żywicy z drzewa, która została przez tydzień. No nic. Miłego dnia. Aktualizacja gdzieś po blisko miesiącu. Ten jeszcze broni się. Jeszcze nie odpadł. A ten już bardzo dawno temu odpadł. Tak wygląda żywica na masce samochodu. Oh.